Petang ini insya-Allah kita akan bincang tentang i'tiqad kepada Imam Salafus Saleh. Waalaikumsalam. I'tiqad bermaksudnya ini akidah, pegangan, keimanan, yang mana dimaksudkan para imam-imam salaf seperti Syafi'i, Maliki, Hambali, Hanafi dan ramai lagi, sebagaimana kita akan lihat nama-nama mereka dan bagaimana akidah mereka. Tuan-tuan, saya merayu kepada tuan-tuan supaya jangan gemuk bila kita berkatakan akidah. Pernah saya katakan kepada tuan-tuan, fiqh kita boleh beli bukunya di kedai-kedai. Persoalan fiqh adalah muhkamat, jelas. Tetapi ada persoalan dalam akidah yang mutasyabihat. Perkara-perkara yang mutasyabihat perlu bertalaqi. Kerana kalau tidak, dia akan dibimbing oleh syaitan. Dan siapa yang dibimbing oleh syaitan, syaitan tidak pernah membawa manusia ke surga. Tetapi syaitan sentiasa membisikkan manusia supaya manusia ini melakukan kesyirikan. Kerana syaitan atau iblis sudah bersumpah depan Allah, la aghwiyannahum ajma'in. Iblis mengatakan, kami akan sesatkan mereka keseluruhannya. Sumpah iblis ini di depan Allah Subhanahu wa taala. Bukan bersumpah dengan nama Allah, dia bersumpah di depan Allah. Dengan nama Allah lain, tapi di depan Allah Subhanahu wa taala dia bersumpah bahawa dia akan menyesatkan manusia, jadi Bani Adam. Bagaimana dia menyesatkan? Menyesatkan pertama sekali akidah. Dan akidah yang disesatkan melalui tiga. Melalui jalan pertama sekali yang kita lihat, melalui sifat-sifat Allah, nama-nama Allah dan zat Allah. Sehingga orang-orang sekarang yang bermazhab Asy'ariyah, apabila memperkatakan sifat Allah, mereka menyeleweng daripada dasar Al-Quran. Mereka sesat kerana tidak mengambil daripada Al-Quran. Malah apa yang dalam Al-Quran mereka selewengkan dengan cara takwil. Itu sebab pentingnya kita bincang takwil. Takwil artinya tafsir. Kerana dalam takwil, melalui takwil inilah mereka sesat dengan melakukan syirik. Namakan syirik tahrif. Tahrif berubah. Dirubahnya sifat Allah, dirubahnya zat Allah, dirubahnya nama-nama Allah. Dari takwil ini mereka mentaktil, dibatalkan. Apa dibatalkan? Nama-nama Allah, sifat Allah, zat Allah dibatalkan. Melalui takwil ini juga ada kalanya mereka mentasybih, menyerupakan Allah dengan makhluknya, ataupun mentamthil, dimisalkan, ataupun mentakyif, memperbagaimanakan. Jadi melalui jalan inilah syaitan dan iblis menyesatkan manusia. Tapi kalau kita kembali kepada i'tiqad ahli sunnah wal jamaah yang tidak ditakwil, apa yang tidak ditakwil sifat Allah, nama-nama Allah, zat Allah, maka kita selamat. Inilah persoalan akidah yang Nabi sejak diutus sampai wafat tak habis-habis memperkatakannya. Sebab kalau kita tidak sering memperkatakannya, kita tak lupa. Dan bila lupa, perangkap-perangkap iblis ni macam-macam caranya. Jadi supaya kita tidak diperangkap oleh iblis, kita kenalilah perangkap iblis supaya kita jangan masuk ke dalamnya. Jadi pertama yang kita akan bincang sekarang ialah i'tiqad Imam Salafus Saleh. I'tiqad artinya keyakinan, akidah. Jadi kita perlu faham ya, yang menyelamatkan kita daripada terjumus dalam neraka hanya akidah. Kalau pasport, kita katakan, kalau istiakan pasport kita untuk masuk ke syurga hanya akidah tauhid. Kalau tidak punya tauhid, kita rugi bukan ala kepala, tak ada pun juga. Kerana disebut dan neraka na'udzubillah untuk selama-lamanya bagi orang yang rosak akidah. Maka saya inilah diri antum dengan menyelamatkan diri antum daripada terjumus dalam neraka sekarang di dunia. Di akhirat Allah sudah tidak diujian lagi. Jadi ujian kita di sini, kalau kita gagal dalam ujian, kita akan gagal selama-lamanya kalau ujiannya tidak. Jadi perbetulkan dan selamatkanlah diri kita dengan kembali kepada akidah as-sahihah. Jadi keseluruhan para imam yang para imam Salafus Saleh terkemuka yang terdiri daripada imam-imam fikih seperti Syafi'i, Maliki, Hambali, Hanafi, Sufyan Ats-Tsauri, Sufyan bin Uyainah dan ramai lagi. Ahlul hadis seperti Bukhari, Nasa'i, Tirmizi, Muslim dan ramai lagi. Ulama usul seperti Ibn Taimiyah, Al-Lalaka'i dan ramai lagi. Ulama akidah serta ahli ilmu, umum ahli ilmu. Mereka keseluruhannya sepakat tanpa khilaf, tanpa ada perselisihan, beriktikad bahawa Allah Azza wa Jalla mempunyai nama-nama. Mempunyai nama-nama yang kita tahu namanya 99 nama. Sifat-sifat
sama ada sifat zatiyah atau sifat ma'aniyah. Seperti sifat zatiyahnya hidup, di tangan, di muka, ya. Dan zat yang sesuai dengan kebesarannya, yang sesuai dengan kebesarannya, yang sesuai dengan keagungannya. Dan segala sifat-sifat Allah Jalla Jalaluhu sama sekali tidak menyerupai sifat-sifat makhluknya, sama sekali tidak menyerupai makhluknya. Tetapi orang bid'ah, supaya sifat Allah ini tidak serupa dengan makhluknya, maka dinafikan sifat Allah. Betul tak? Yang kita bincang dekat ni. Tetapi kita yang berakidah Ahlussunnah wal Jamaah yang salaf, kita katakan Allah punya sifat sebagaimana diceritakan di dalam Al-Quran, diceritakan di dalam hadis, tapi kita tidak menyerupakan dengan makhluknya. Sifat ini kita ambil tanpa ditakwil. Sebab di dalam hadis, amiruha kama ja'at, terima sebagaimana didatangkan. Apa saja berita Al-Quran tentang sifat Allah, tentang zat Allah, tentang nama-nama Allah, kita ambil saja. Jangan dibincang, jangan diperdatakan, jangan diselam-selami, jangan ditafsir-tafsirkan. Kita terima sahaja. Sebab perintah Rasulullah, terima sebagaimana didatangkan. Para imam kita, antara Syafi'i dan Imam Ahmad, mengatakan amiruha bila kaif, terima tanpa dipersoalkan, jangan ditanya. Sebab ditanya, dia akan melakukan. Siapa yang bertanya, kalau tak dapat jawabannya, dia tak ambil Al-Quran. Kalau dia pakai akalnya, dia akan sesat. Sesat membawa kepada kesyirikan yang syirik akbar. Yang saya takuti membincangkan ini supaya dapat dipahami. Karena kalau tak dipahami, kita takuti. Jadi kembali, jadi syirik, ya. Jadi sini cuba lihat tuan-tuan dan puan-puan, dan segala sifat-sifat Allah Jalla Jalaluhu sama sekali tidak menyerupai sifat makhluknya. Antara para ulama salaf yang menyatakan keyakinan mereka tentang Allah mempunyai nama-nama, sifat-sifat dan zat. Sebab kita katakan tauhid asma wa sifat zat. Ni kita termasuk dalam tauhid asma wa sifat zat. Kan tauhid ada 3, uluhiyah, rububiyah, asma wa sifat zat. Dulu kita belajar tauhid apa? Nanti dulu belajar tauhid apa? Cuba dulu. Dah tamat belum? Dah tamat? Belum tamat lagi? Tak akan tamat. Nanti dah tamat. Makin bingung ada. Tapi kalau belajar tauhid yang diambil daripada Quran hadis dari imam salafus salih, kita tak akan bingung lagi. Mudah. Yang pertama kita lihat i'tiqad Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Kenal Imam Syafi'i ya? Tapi biasanya kita baca fikirnya. Sekarang kita mengenali akidahnya. I'tiqad Imam Asy-Syafi'i rahimahullah yang berkaitan dengan sifat-sifat Allah Azza wa Jalla. Berkata Imam Syafi'i rahimahullah tentang i'tiqad para salafus salih yang berkaitan dengan sifat-sifat Allah Azza wa Jalla. Apa katanya? Alladhi huwa kama wasafa nafsahu. Tak tuliskan nun. Alladhi kama wasafa nafsahu. Tak tuliskan nun. Wa fawqa ma yasifu bihi khalq. Dia yakni Allah adalah sebagaimana yang disifatkan oleh dirinya sendiri, yang disifatkan oleh Allah sendiri. Dan dia Allah mengatasi dengan sifatnya atas segala makhluknya, yakni sifat Allah mengatasi semua makhluknya. Nak kenal sifatnya, apa yang diceritakan? Ya, yang tak ada jangan dicari. Senang ya? Allah punya tangan tak? Sahabat ni, ada. Boleh tanya bagaimana tangan Allah? Boleh ditanya tangan Allah? Boleh tak? Boleh ikut ya insyaAllah. Pertama kali ikut. Alhamdulillah. Kalau tak faham boleh tanya ya. Sebab kita tak ramai je. Tanya masalah.